Imriam glachiach agus dausa. Pelgwelach agus camogi. Pelgwelach agus camogiacht. Kishfell. Soccer. Pelgwelach. Camogi. Ceapam tá sé tálachtach le maná imirt sport, mar is fiú dhéanamh gacuid eile caig na buchalaí agus caig daoine chuir na seans dí nó díomh é dhéanamh. Tá sé tábhachtacht mar bhíonn tú ag casa le a cuairde agus an tuim chéine a gcuibh sa sport chéine. Má éan cinn ceanga fís, a mégus muid na cluichí móra bíon fear ann agus ní bhíon cluichí maná ar na ceanga fís móra. Mar tá a lán fearn ag na fear agus nuair bíon na maná ag sprí sport bíon níos mó fearn ag na maná a teacht. Mar sin má bhíon maná ag imirt sport is féidir níon é sin na áthú ná siomh. Mar tá sé slán tú na gcuir de chuirp. Ceapam go bhfuil sé tábhachtach go bhfuil maná aclaí agus go bhfuil na cearta agus seansanna chéine acu le fear agus buachalaí. Atá na má ag déanamh sport is féidir le taspán de daoine is féidir le déanamh gacuid is féidir na buachalaí. Is féidir linn an rud céine a dhéanamh na buachalaí.